A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeuz Jiem En. Laengz zingh Tin-Hungh dongh korv-lienh yie, bun yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv dienx taaih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, bun mbuo duqv caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, mbuo aengx nzuonx daaih juangc jienv mangc Ko^lo^si naaiv buonv Ging-Sou. Ih hnoi mbuo yiem Ko^lo^si 1 zaang 21 mingh taux 23 yiemc. Ih hnoi nyei zunh doz waac se gorngv taux Ziouv nyei domh en bun mbuo duqv ziangh jienv. Ziouv nyei domh en bun mbuo duqv ziangh jienv. Mienh muoz-doic aac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv. Se gorngv maiv maaih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv nor, mbuo yiem naaiv baamh gen za'gengh maiv hiuv duqv hnangv haaix nor. Maaih ziex dauh oix zuqc guangc maengc. Maaih ziex dauh leih go Tin-Hungh, mv haih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei en bun mbuo ih hnoi duqv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, yaac sienx gorngv Tin-Hungh nyei en yaac oix bun taux dauh dauh mienh muoz-doic, dongh muangx haiz naaiv Ziouv nyei kuv fienx, oix bun dauh dauh duqv sienx kaux ninh. Weic naaiv ndaangc mbuo oix jiez gorn naaiv yiemc Ging-Sou nor, oix bun mbuo lomh nzoih daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx dorh mbuo, benx mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv deix Ziouv nyei zien leiz oc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlaan jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo ceng yaac taaih meih, weic zuqc meih hnamv yie mbuo ndaangc. Meih dingc bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih yiem ziepc nzaangc jaax weic nzaaux nzengc yie mbuo baamh mienh nyei zuiz, bun yie mbuo haaix dauh yaac baac dongh sienx kaux meih, zipv meih benx Njoux Ziouv, ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh nyei domh en. Naaiv se Ziouv nyei hnamv, dongh yie mbuo maiv puix duqv zipv, maiv puix duqv. Mv baac Ziouv biux mengh meih nyei hnamv bun taux yie mbuo nyei maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi yie mbuo fih hnangv nyei aengx nzuonx daaih yiem naaiv dienx taaih, oix caux jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Tov Singx Lingh zoux gong yaac longc yie zunh Ziouv nyei kuv fienx yiem naaiv dienx taaih, bun yie maaih waac haih porv mengh, haih zunh Ging-Sou nyei zien leiz. Tov Singx Lingh gunv jienv dorh yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih, bun joux-joux waac buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh yiem Ziouv daaih, maaih qaqv maaih hatc maaz haih tengx duqv dauh dauh mienh muoz-doic dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv yie mbuo dauh dauh, dongh ih hnoi hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Weic naaiv ih hnoi yie mbuo jouh meih. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo koi Ging-Sou yiem Ko^lo^si. Ko^lo^si 1 zaang 21 yiemc mingh taux 23 yiemc. Ko^lo^si 1 zaang 21 yiemc mingh taux 23 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Zinh ndaangc meih mbuo zoux nyei caux hnamv nyei waaic sic bun meih mbuo leih go, leih Tin-Hungh go, caux ninh zoux win-wangv mi'aqv. Mv baac ih zanc Tin-Hungh bun meih mbuo caux ninh horpc hnyouv, se weic Giduc nyei orv sin zuqc daic, weic dorh meih mbuo mingh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien cing-nzengc nyei, maiv maaih uix, maiv maaih dorngx daanh. 23 yiemc. Mv baac meih mbuo oix zuqc gan longx meih mbuo sienx nyei doz, liepc gorn-ndoqv wuonv, yaac maiv dungx bungx guangc dongh bun meih mbuo maaih lamh hnamv nyei kuv fienx. Naaiv se meih mbuo haiz nyei kuv fienx. Naaiv kuv fienx zungv zunh buangv lungh ndiev bun maanc mienh muangx. Yie, Baulo, yaac zoux kuv fienx nyei bou. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz nangv nyei maaih buo yiemc hnangv. Mv baac nzutv zunv taux Ziouv nyei kuv fienx, nzutv zunv bun mbuo buatc taux yietc dauh mienh, dongh leih go Tin-Hungh liuz duqv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh liuz duqv maaih maengc yiem puix Tin-Hungh. Buo yiemc Ging-Sou mv baac porv mengh taux yietc dauh mienh nyei maengc, fai porv mengh bun mbuo buatc taux yietc kang yietc kang nyei sienx fim, dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, aengx nzuonx daaih taux sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, aengx nzuonx daaih taux fu-sux Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Weic naaiv ih hnoi mbuo oix lomh nzoih mangc naaiv deix buo yiemc Ging-Sou liuz dorh daaih beiv, dorh daaih zaah mangc taux mbuo nyei ziangh maengc, gorngv ih zanc mbuo nyei ziangh maengc se yiem haaix norm ziangh hoc. Yiem dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc fai, fai sienx dongh ih zanc sienx liuz Tin-Hungh nyei ziangh hoc liuz fai yiem dongh mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei ziangh hoc, zoux Yesu nyei bou, zoux kuv fienx nyei bou nyei ziangh hoc fai? Naaiv deix buo kang dongh mbuo lomh nzoih caux jienv mangc taux Tin-Hungh nyei kuv fienx njaaux taux mbuo. Baulo fin-saeng ninh fiev taux naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz, ninh duqv bun mbuo buatc yietc norm fangx hnangv jangx taux yietc dauh mienh, dongh maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh, zoux nyei sic se maiv guen taux Tin-Hungh, hnamv nyei jauv yaac gan baamh gen, gan guoqv zaangc nyei jauv, maiv maaih hnamv taux Tin-Hungh. Mv baac maaih hnoi duqv muangx haiz kuv fienx liuz, ninh duqv goiv hnyouv. Wuov laanh mienh duqv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, duqv taux Tin-Hungh horpc hnyouv, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien cing-nzengc, duqv Tin-Hungh guangc zuiz, saax ninh cing-nzengc daaih. Liuz wuov dauh mienh hnangv nor, ziouc gan longx Tin-Hungh, sienx longx Tin-Hungh, ziouc fu-sux Tin-Hungh, liepc gorn-ndoqv wuonv yiem Ging-Sou nyei waac, liuz maiv guangc Ziouv nyei kuv fienx, nanv wuonv Ziouv nyei kuv fienx, zoux kuv fienx nyei bou, fu-sux Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc taux yietc kang jiex yietc kang, yietc kang jiex yietc kang. Naaiv se buatc taux dauh dauh mienh nyei maengc, dongh daaih sienx Yesu nyei maengc se hnangv naaiv. Mbuo buatc taux Baulo nyei maengc yaac hnangv naaiv. Zinh ndaangc maiv sienx, ih zanc sienx, liuz zoux Tin-Hungh nyei gong. Meih ni, meih nyei maengc hnangv naaiv nyei fai? Yie buatc yie nyei maengc yaac se dongh naaiv. Zinh ndaangc mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh, zoux dorngc leih go Tin-Hungh, gunv zoux gunv go, gunv zoux gunv normh hoz. Mv baac mbuo duqv jiez gorn ih zanc sienx Tin-Hungh daaih, goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, liuz ih zanc duqv fu-sux Tin-Hungh, fai ih zanc mbuo gan longx Tin-Hungh, nanv wuonv Ziouv nyei kuv fienx. Naaiv se benx mbuo nyei maengc maiv zeiz? Naaiv se benx dongh Giduc mienh nyei maengc, benx dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei maengc, benx dongh lungh ndiev mienh mouz laanh mienh maaih yietc kang jiex kang nyei maengc, dongh leih go Tin-Hungh nyei mienh, dongh zuqc Saadaan gunv yiem zuiz nyei buoz-ndiev nyei mienh duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, liuz goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh liuz, bun kuv fienx zoux Ziouv fai bun Yesu zoux Ziouv gunv ninh nyei maengc, a'hneiv zoux kuv fienx nyei bou. Gorngv taux kuv fienx se gorngv taux Ziouv Yesu Giduc. Gorngv taux kuv fienx se gorngv taux Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo a'hneiv zoux Ziouv nyei bou. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo lomh nzoih caux jienv zaah mangc naaiv yiemc Ging-Sou liuz, longc Ging-Sou nyei waac daaih donv mbuo zaah mangc gaax mbuo ih zanc mbuo nyei maengc se hnangv haaix. Mbuo nyei maengc se hnangv haaix? Corc nzuonx mingh hnangv zinh ndaangc maiv gaengh sienx nyei fai? Fai ih zanc sienx wuonv nyei, zanc corc kaux Tin-Hungh? Ih zanc mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou, fai ih zanc mbuo nanv wuonv Ziouv nyei kuv fienx, zoux kuv fienx nyei bou fai? Weic naaiv mbuo nzuonx daaih mangc taux Ging-Sou nyei zien leiz. Da'yietv norm hoc-dauh, weic Ziouv Yesu nyei domh en mbuo ziangh jienv se weic Ziouv nyei domh en. Da'yietv mbuo mangc taux zinh ndaangc, zaah mangc taux mbuo zinh ndaangc nyei maengc se hnangv haaix. Yiem 21 yiemc Ging-Sou gorngv, zinh ndaangc meih mbuo zoux nyei caux hnamv nyei waaic sic bun meih mbuo leih Tin-Hungh go, caux ninh zoux win-wangv mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo nyei ziangh maengc zinh ndaangc sienx Yesu maiv maaih haaix nyungc longx. Maiv gunv meih kauv sou ndongc haaix hlang, maiv gunv meih maaih wuonh zaang ndongc haaix longx, maiv gunv meih butv zoih ndongc haaix, maiv maaih haaix nyungc longx yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, maiv haih tengx meih duqv njoux. Mbuo zoux nyei sic, mbuo hnamv nyei jauv, mbuo zoux nyei yietc zungv gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh hnangv. Zeiz nyei haih bun mbuo butv zoih faaux, zeiz nyei bun mbuo maaih wuonh zaang longx, zeiz nyei bun mbuo haih, mbuo duqv maaih mienh taaih mbuo. Mv baac naaic deix yietc zungv se maiv haih tengx mbuo duqv njoux. Ging-Sou gorngv, mbuo hnamv caux mbuo zoux nyei se gunv zoux gunv leih Tin-Hungh go hnangv, gunv bun mbuo caux Tin-Hungh zoux win-wangv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo nyei ziangh maengc ndaangc sienx Yesu maiv haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Zinh ndaangc maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo hnamv nyei jauv kungx hnamv waaic sic hnangv. Mbuo zoux nyei jauv kungx zoux daaih zitc zuiz Tin-Hungh, kungx zoux waaic sic hnangv, gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh, gunv zoux gunv caux Tin-Hungh zoux win-wangv, maiv haih nzuonx lorz Tin-Hungh. Ko^lo^si da'2 zaang 13 yiemc Ging-Sou gorngv, zinh ndaangc laaix mbuo baamz zuiz, yaac laaix meih mbuo maiv jiez gaatv nyei leiz guangc baamz zuiz nyei fiem-fingx, meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Mienh muoz-doic, zinh ndaangc mbuo se dorngx daic mi'aqv. Zinh ndaangc mbuo baamz zuiz dorngx daic mi'aqv. Baulo fiev naaiv gorngv taux jiex gaatv nyei leiz se lengc jeiv weic Yiutai Mienh gorngv taux Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih leiz oix zuqc jiex gaatv nyei leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mv baac Yiutai Mienh hnangv nor, oix zuqc ei jienv naaic leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ninh mbuo yaac maiv jiex gaatv nyei leiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih caux yie zinh ndaangc mbuo nyei maengc se haaix nor? Zoux waaic hnangv, hnamv waaic hnangv, maiv lamh hnamv, leih go Tin-Hungh, caux Tin-Hungh zoux win-wangv. Maaih haaix dauh Giduc Mienh, dongh ih zanc corc maaih maengc hnangv zinh ndaangc maiv gaengh sienx Tin-Hungh, zoux waaic sic, hnamv waaic sic maaih nyei fai? Se gorngv maaih nor, mienh muoz-doic aac, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh oc. Oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo sienx Tin-Hungh liuz nor, mbuo horpc zuqc guangc zinh ndaangc nyei maengc aqv. Haiz nzauh haic, dongh Giduc Mienh laengz gorngv sienx Tin-Hungh, mv baac corc maaic ndie, corc buoqv ndie, corc buoqv in-mbiaatc, hopv diuv, ndouv zinh. Mienh muoz-doic, se gorngv hnangv naaic zoux, meih hnangv nor haih gorngv benx Giduc Mienh? Meih laengz hnangv, mv baac Tin-Hungh maiv laengz. Tin-Hungh maiv zipv meih, weic zuqc meih corc yiem zuiz nyei buoz-ndiev. Oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo corc hnangv naaic zoux jienv mingh hnangv Ging-Sou gorngv naaic se zoux waaic sic, zeiz nyei fai? Naaic se zinh ndaangc nyei maengc. Se gorngv ih hnoi mbuo sienx liuz Tin-Hungh nor, mbuo horpc zuqc guangc zinh ndaangc nyei maengc aqv. Zinh ndaangc nyei maengc horpc zuqc ding jienv ziepc nzaangc jaax, maiv horpc zuqc yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc naaic se bun mbuo leih go Tin-Hungh. Naaic se bun mbuo caux Tin-Hungh zoux win-wangv. Se gorngv mbuo caux Tin-Hungh zoux win-wangv, meih hnamv daaih meih hnangv nor haih duqv bieqc tin-dorngh guoqv? Bieqc maiv duqv. Tin-Hungh maiv bun win-wangv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Oix zuqc goiv hnyouv ndaangc, oix zuqc sienx Yesu ndaangc liuz, Tin-Hungh tiuv win-wangv benx ninh nyei naamh nyouz liuz, Tin-Hungh cingx daaih bun meih bieqc tin-dorngh nyei guoqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaic se zinh ndaangc nyei maengc. Baulo fin-saeng fiev naaiv zeiv fienx Ko^lo^si bun taux Giduc Mienh yiem naaic, bun ninh mbuo hiuv gorngv zinh ndaangc ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei win-wangv. Naaiv yaac se dongh meih caux yie zinh ndaangc mbuo maiv gaengh hiuv Tin-Hungh, mbuo zoux Tin-Hungh nyei win-wangv. O mienh muoz-doic, ih hnoi maaih haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei win-wangv nyei fai? Ih hnoi dongh meih muangx haiz naaiv deix kuv fienx, meih corc maiv gaengh sienx Tin-Hungh maaih nyei fai? Se gorngv maaih nor, meih oix zuqc hiuv gorngv meih maiv haih bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Meih oix zuqc dingc zuiz. Mv baac se gorngv meih maiv oix zuqc dingc zuiz, oix bieqc Tin-Hungh nyei guoqv nor, meih oix zuqc zoux da'nyeic kang, se dongh yiem 22 yiemc. Ging-Sou yiem 22 yiemc gorngv, mv baac ih zanc Tin-Hungh bun meih mbuo caux ninh horpc hnyouv, se weic Giduc nyei orv sin zuqc daic, weic dorh meih mbuo mingh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien cing-nzengc nyei, maiv maaih uix, maiv maaih dorngx daanv. Naaiv se benx da'nyeic kang, dongh meih caux yie oix zuqc daaih taux naaiv, cingx daaih haih bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Se ih zanc nyei maengc oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, oix zuqc bun Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. Tin-Hungh bun mbuo caux ninh horpc hnyouv. Meih caux yie oix zuqc caux ninh horpc hnyouv. Ging-Sou gorngv ih zanc Tin-Hungh bun meih mbuo caux ninh horpc hnyouv. Mbuo hnangv haaix nor haih caux ninh horpc hnyouv? Ging-Sou gorngv weic Giduc nyei orv sin zuqc daic. Ziouv Yesu daic weic meih weic yie. Giduc nyei orv sin zuqc daic bun meih caux yie caux Tin-Hungh horpc hnyouv duqv. Weic naaiv zutv zunv gorngv nyei se dongh naaiv. Meih oix zuqc sienx Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv. Meih zuqc sienx gorngv Yesu nyei nziaamv nzaaux meih nyei zuiz. Meih zuqc nyiemc meih nyei zuiz bun Yesu nzaaux nzengc meih nyei zuiz, bangc Yesu nyei nziaamv, dongh Ziouv Tin-Hungh dingc daaih, bangc Giduc bun meih cing-nzengc. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv nor, ih zanc bun Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo cing-nzengc, maiv maaih dorngx daanc, maiv maaih uix. Naaiv se Tin-Hungh zoux nyei gong. Mv baac meih oix zuqc hnangv nor koi meih nyei hnyouv bun Tin-Hungh bieqc daaih yiem meih nyei maengc. Ih zanc nyei maengc oix zuqc maaih Yesu nyei nziaamv. Ih zanc nyei maengc oix zuqc kaux Tin-Hungh, maiv zeiz kaux ganh. Oix zuqc kaux Ziouv Yesu tengx meih nzaaux nzengc meih nyei zuiz, dorh meih caux Tin-Hungh horpc hnyouv, bangc Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc meih nyei maengc, benx cing-nzengc nyei naamh nyouz, cingx daaih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Ko^lo^si da'3 zaang 17, 16, 17 yiemc hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc zaangh Giduc nyei doz buangv meih mbuo nyei hnyouv ziouc longc nyungc-nyungc cong-mengh, laanh njaaux laanh, laanh kuinx laanh, yaac oix zuqc baaux singx nzung caux ceng Tin-Hungh nyei nzung caux Singx Lingh bun mienh benx cuotv nyei nzung, longc hnyouv laengz zingh Tin-Hungh. Maiv gunv meih mbuo zoux haaix nyungc fai gorngv haaix nyungc, oix zuqc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox zoux, yaac oix zuqc dengv ninh nyei mbuox laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Naaiv se dongh zoix yungz daaih nyei mienh maaih nyei maengc, maiv gunv zoux haaix nyungc bun Ziouv duqv zipv njang-laangc, bun Ziouv duqv taaih, maiv gunv zoux haaix nyungc oix zuqc kaux Ziouv Yesu Giduc, cingx daaih haih bun mbuo duqv cing-nzengc daaih, cingx daaih bun mbuo hnamv nyei jauv haih cing-nzengc, cingx daaih bun mbuo zoux nyei sic haih cing-nzengc, se weic zuqc mbuo kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz liuz, mbuo cingx daaih haih duqv cing-nzengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih nyei maengc ih zanc duqv Yesu Giduc nzaaux cing-nzengc mi'aqv fai? Meih nyei zuiz haih duqv guangc nqoi, se oix zuqc bangc kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv hnangv, mienh muoz-doic aac. Se gorngv maaih haaix dauh dongh maiv gaengh zoix yungz daaih fai maiv gaengh sienx Yesu, ih hnoi Yesu oix tengx meih. Yesu oix njoux meih. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax zoux ziangx ninh nyei gong. Meih kungx sienx yaac kaux ninh hnangv. Meih kungx a'hneiv bun ninh zoux Ziouv, bun ninh fioux meih, njoux meih hnangv. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo nyei maengc, bun mbuo ih zanc nyei maengc za'gengh benx cing-nzengc, maiv maaih dorngc daanh, maiv maaih uix. Naaiv maiv zeiz mbuo ganh zoux. Naaiv se mbuo kaux Yesu tengx mbuo zoux. Naaiv se mbuo kaux Ziouv Yesu weic mbuo. Yesu haih tengx mbuo fioux mbuo cing-nzengc daaih. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, Tin-Hungh oix fioux mbuo cing-nzengc daaih. Mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh tipv qaqv yaac tengx meih. Se gorngv meih maaih hnyouv oix guangc meih nyei zuiz nor, Tin-Hungh oix tengx meih, bun meih maaih qaqv za'gengh haih guangc duqv ndutv. Mbuo zuqc dingc hnyouv, maiv zoux zuiz, maiv baamz jienv zuiz mingh. Mbuo yiem baamh gen, yiem ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, za'gengh maaih zuiz camv haic. Maiv gunv yiem mbuo mangc nyei jauv, yiem mbuo buatc nyei, yiem điện thoại fai yiem internet fai yiem haaix yaac baac, yiem mbuo haiz mienh gorngv nyei waac, nzunc baav benx cou nyei waac, benx laih hlopv nyei waac, maiv benx muangx nyei waac, zoux bun mbuo nyei hnyouv maiv cing-nzengc. Weic naaiv mbuo cingx daaih qiemx zuqc Tin-Hungh tengx mbuo korv-lienh, bun mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx haih maaih cing-nzengc nyei maengc. Maaih mienh gorngv nyungc zeiv hnangv naaiv: Mbuo maiv haih dangv norqc ndaix faaux fai ndaix jiex mbuo nyei m'nqorngv, mv baac mbuo haih dangv maiv bun norqc zoux lauz yiem mbuo nyei m'nqorngv. Eix leiz mbuo haih dangv jienv haeqv jienv maiv bun norqc daaih zoux lauz yiem mbuo nyei m'nqorngv, mbuo haih zoux duqv. Mv baac se gorngv norqc ndaix jiex mbuo nyei m'nqorngv nor, mbuo dangv maiv duqv. Maaih haaix nyungc eix leiz se dongh naaiv. Mbuo yiem naaiv baamh gen nzunc baav nyungc baav zuiz, ninh hnangv nor, ninh haih liemh zeih daaih taux mbuo nyei m'zing. Hnangv mbuo koi mangc internet fai mangc YouTube, mangc Facebook orqc, norm baav fangx mbuo mv zeiz maaih hnyouv oix koi mangc, mv baac ninh ziouc biangh dangh cuotv daaih, fai maaih nyungc baav fangx maaih nyungc cuotv daaih mv nzueic, hoic zuqc mbuo nyei sienx fim. Mbuo oix zuqc hnangv haaix nor? Naaic se hnangv jangx norqc ndaix jiex mbuo nyei m'nqorngv. Mv baac mbuo maiv bun naaic deix fangx bieqc taux mbuo nyei hnyouv, fai maiv bun naaic deix oix nyei jauv, hanc nyei jauv bieqc mbuo nyei hnyouv gunv mbuo, bun mbuo ei jienv naaic zoux. Se hnangv jangx mbuo maiv bun norqc daaih yiem mbuo nyei m'nqorngv zoux lauz. Mbuo haih dangv jienv maiv bun norqc zoux lauz, mbuo cingx daaih haih benx Ziouv longc duqv nyei mienh. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Saadaan longc ziex nyungc za'eix zoux bun mbuo sienx Ziouv Yesu Giduc nyei mienh ndorpc njiec, maiv maaih qaqv, se weic zuqc naaiv deix jauv. Mbuo cingx daaih qiemx zuqc ndorm zinh nziouv hmuangx oix zuqc mbungh, yaac oix zuqc zanc-zanc daux gaux borngz taux hingh, maiv bun mbuo zoux nyei haaix nyungc hoic mbuo nyei sienx fim, fai mbuo mangc nyei haaix nyungc hoic mbuo nyei sienx fim. Da'faam nyei houx-dauh, mbuo yiem weic Tin-Hungh nyei en, weic Ziouv nyei domh en ziangh jienv. Baulo fin-saeng ninh zutv zunv gorngv taux yiem 23 yiemc. Ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, se zoux Giduc fai zoux kuv fienx nyei bou, hnangv ninh ganh nyei maengc. Ninh gorngv yiem 23, mv baac meih mbuo oix zuqc gan longx meih mbuo sienx nyei doz, liepc gorn-ndoqv wuonv, yaac maiv dungx bungx guangc dongh bun meih mbuo maaih lamh hnamv nyei kuv fienx. Naaiv se meih mbuo haiz nyei kuv fienx. Naaiv kuv fienx zungv zunh buangv lungh ndiev bun maanc mienh muangx. Yie, Baulo, yaac zoux kuv fienx nyei bou. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo mouz laanh mienh sienx Ziouv Yesu Giduc, mbuo dauh dauh zoux kuv fienx nyei bou, benx Yesu nyei sai-gorx, benx Yesu nyei bou. Weic naaiv Yesu nyei bou se oix zuqc goux longx mbuo sienx nyei doz. Baulo gorngv meih mbuo oix zuqc gan longx meih mbuo sienx nyei doz. Gan longx mbuo sienx nyei doz. Doz se gorngv taux haaix dauh? Doz se gorngv taux haaix nyungc? Yiem Yo^han Sou 1 zaang 1 yiemc, dongh corc maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc doz zungv yiem nyei. Doz caux Tin-Hungh yiem, yaac dongh Tin-Hungh. Zinh ndaangc yiem gorn wuov zanc doz caux Tin-Hungh yiem. Doz se Tin-Hungh, doz se Ziouv Yesu Giduc, doz se dongh mbuo sienx wuov dauh Ziouv. Weic naaiv Baulo fin-saeng cingx daaih kuinx Ko^lo^si nyei Giduc mienh gorngv, ih zanc meih mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc zoux kuv fienx nyei bou, gan longx mbuo sienx nyei doz, gan longx Ziouv Yesu Giduc, gan longx dongh maaih gorn-ndoqv maaih lamh hnamv nyei doz. Maiv daan gan longx hnangv. Ging-Sou gorngv liepc gorn-ndoqv wuonv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, gorngv taux gorn-ndoqv, gorn-ndoqv longc jienv bun taux nyungc-nyungc ga'naaiv. Ndiangx haih yiem duqv lauh, maiv zuqc nziaaux buonc nauv se zuqc maaih nzungh wuonv fai gorn-ndoqv wuonv. Zeiz nyei fai? Hnangv Yesu gorngv waac-beiv, gomv biauv yiem la'bieiv-zorng fai la'bieiv-baengh caux saic-ziou. Yiem saic-ziou maiv maaih gorn-ndoqv wuonv, weic zuqc saic-ziou ninh maiv wuonv. Duih mbiungc loc daaih guaatv mingh, zeiz nyei fai? Mv baac se gorngv yiem la'bieiv-baengh nor, wuonv haic. Se gorngv mbuo nyei maengc maiv duqv liepc wuonv yiem kuv fienx, yiem gorn-ndoqv, yiem Ging-Sou nyei waac, maaih ziangh hoc mbuo nyei maengc haih mbaangc, haih leih go Tin-Hungh, haih zuqc baamh gen baeng mingh, zeiz nyei fai? Naaiv se Baulo kuinx nyei waac. Tin-Hungh kuinx meih caux yie nyei waac. Gan longx mbuo sienx nyei doz, liepc gorn-ndoqv wuonv liuz, maiv dungx guangc kuv fienx. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, maiv dungx guangc kuv fienx. Weic haaix diuc? Weic zuqc kuv fienx bun meih maaih maengc. Kuv fienx se gorngv taux Ziouv Yesu Giduc. Kuv fienx se gorngv taux bun mbuo maaih lamh hnamv, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv kuv fienx dongh Tin-Hungh longc Baulo zunh. Baulo gorngv ninh zoux kuv fienx nyei bou. Weic naaiv ninh guangc nzengc ninh maaih nyei nyungc-nyungc zoux Yesu nyei bou, zoux kuv fienx nyei bou. Se weic kuv fienx bun ninh maaih lamh hnamv. Mienh muoz-doic aac, maaih dauh Baulo nyei gong-mienh caux ninh zoux gong nyei mienh. Yiem Ging-Sou 2 Ti^mo^tai 4 zaang 10 yiemc gorngv, gorngv taux Nde'maatv nyei maengc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, weic zuqc Nde'maatv hnamv naaiv baamh gen nyei jauv ziouc guangc yie mingh Te^saa^lo^ni^gaa Zingh mi'aqv. Weic Nde'maatv hnamv baamh gen nyei jauv ziouc guangc jienv Baulo, guangc jienv Tin-Hungh mingh mi'aqv, mingh yiem domh zingh. Mienh muoz-doic, maaih haaix dauh nyei fai, dongh hnangv Nde'maatv guangc jienv sienx fim, guangc jienv kuv fienx mingh domh zingh? Maaih haaix dauh nyei fai, dongh guangc jienv Tin-Hungh nyei jauv, sienx gorx Yesu zuqc baamh gen nduov, ziouc hnamv baamh gen gauh camv hnamv Tin-Hungh? Baulo fin-saeng kuinx Ti^mo^tai, bun ninh hnamv Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh yiem E^fe^so Zingh jiu-baang, maiv dungx guangc Tin-Hungh nyei gong, zorqv Nde'maatv nyei nyungc njaaux beiv bun mbuo faix fim. Fih hnangv nyei, yiem Ko^lo^si naaiv buonv Ging-Sou, Baulo fin-saeng gorngv ninh zoux kuv fienx nyei bou. Mbuo mouz laanh mienh yaac fih hnangv nyei zoux kuv fienx nyei bou. Oix zuqc gan longx mbuo sienx nyei doz. Meih sienx nyei doz se yiem naaiv buonv Ging-Sou fai? Gorngv taux Ziouv Yesu Giduc, meih duqv liepc wuonv meih nyei gorn-ndoqv yiem Ging-Sou nyei waac fai? Meih nanv wuonv kuv fienx fai meih bungx guangc kuv fienx mi'aqv ih zanc? Mbuo dauh dauh se gorngv mbuo maiv faix fim nor, maiv kaux Tin-Hungh nyei kuv fienx, maiv liepc gorn-ndoqv wuonv nor, mbuo yaac maaih ziangh hoc haih guangc kuv fienx nyei. Weic zuqc Saadaan, mienv nyei hungh, maiv a'hneiv bun mbuo sienx wuonv, maiv a'hneiv bun mbuo fu-sux Tin-Hungh. Ninh lorz ziex nyungc za'eix baeng mbuo, lorz ziex nyungc za'eix nduov mbuo, bun mbuo leih go Tin-Hungh, bun mbuo ndorpc njiec zuiz nyei jauv, bun mbuo maiv haih fu-sux Tin-Hungh, bun mbuo maiv qaqv haih zoux Ziouv nyei gong. Naaic se Saadaan nyei za'eix. Mbuo cingx daaih oix zuqc guai, oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv, oix zuqc kaux Tin-Hungh, bun mbuo maiv hnangv Nde'maatc hnamv baamh gen. Oix zuqc faix fim, maiv dungx bun baamh gen nyei jauv zoux bun mbuo hnamv jiex ndaangc Tin-Hungh nyei zien leiz. Zeiz nyei, mbuo yiem naaiv baamh gen oix zuqc lorz nyanc lorz hopv. Mbuo oix zuqc zoux gong lorz zinh nyaanh weic yungz maengc yiem baamh gen. Naaiv se horpc nyei, maiv dorngc Tin-Hungh. Mv baac mbuo oix zuqc faix fim se maiv dungx bun lorz zinh lorz nyaanh nyei jauv bun mbuo guangc sienx fim, fai lorz zinh lorz nyaanh nyei jauv zoux bun mbuo maiv maaih ziangh hoc lorz Tin-Hungh nor, naaic se bun qangx bun mbuo haih gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh, gunv zoux gunv guangc Ziouv nyei kuv fienx. Se gorngv mbuo lorz zinh lorz nyaanh zoux gong liuz maiv maaih ziangh hoc zoux leiz-baaix, maiv maaih ziangh hoc doqc Ging-Sou, maiv maaih ziangh hoc gapv zunv mingh jiu-baang nor, gunv zoux lauh mingh nor, mbuo haih la'kuqv Tin-Hungh nyei kuv fienx, haih dingx laaih mingh nyei. Hnangv naaic mbuo cingx daaih oix zuqc faix fim. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se Ziouv nyei zien leiz, Ging-Sou nyei waac dongh mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv. Mbuo seix zaah mangc gaax mbuo ganh nyei sienx fim, mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv ih zanc hnangv haaix orqc. Laengz zingh Tin-Hungh dongh Ziouv korv-lienh. Zinh ndaangc mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo zoux nyei waaic sic, hnamv nyei waaic sic, mbuo leih go Tin-Hungh. Mv baac laengz zingh Ziouv, ih zanc maah mbuo duqv sienx Tin-Hungh daaih benx Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, kaux bangc Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv fioux mbuo cing-nzengc daaih, bun mbuo maiv maaih dorngx daanh, maiv maaih uix, weic zuqc Tin-Hungh tengx sortv nzengc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv ih zanc tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo gan longx mbuo sienx nyei jauv oc, bun mbuo liepc gorn-ndoqv wuonv yiem Ging-Sou nyei waac, yaac maiv dungx guangc Ziouv nyei kuv fienx, maiv dungx guangc Ziouv Yesu Giduc, maiv dungx hnamv baamh gen, gauh camv hnamv Ziouv Tin-Hungh. Ndaangc oix daux gaux nyei ziangh hoc maaih haaix dauh nyei fai, dongh oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, dongh hiuv duqv ganh leih go Tin-Hungh nor, ih hnoi Tin-Hungh kuinx meih, bun meih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Haaix dauh dongh maiv gaengh duqv zoix yungz fai maiv gaengh duqv koi hnyouv zipv Yesu zoux Njoux Ziouv nor, ih hnoi meih oix zuqc goiv hnyouv aqv, oix zuqc koi hnyouv zipv oc. Weic zuqc se gorngv meih maiv zipv, maiv sienx Yesu nor, mbuo nyei maengc gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh, maiv haih njoux ganh, oix zuqc dingc zuiz hnangv. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, weic zuqc meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Laengz zingh Ging-Sou nyei waac, weic Ziouv nyei domh en bun yie mbuo duqv ziangh jienv. Yie mbuo nyei maengc ndaangc sienx Yesu, yie mbuo zoux waaic sic, hnamv waaic sic, gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh yaac benx Tin-Hungh nyei win-wangv, maaih zuiz gunv jienv, maaih zuiz nyei fiem-fingx. Mv baac laengz zingh Ziouv Yesu Giduc. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh tengx yie mbuo dauh dauh mienh muoz-doic ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx liuz, bun dauh dauh haih souv jiez sin yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Maiv gaengh sienx nyei haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx, sienx liuz nyei haih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh souv wuonv, zoux Ziouv nyei bou, fu-sux Ziouv, gan longx Ziouv nyei doz, liepc gorn-ndoqv wuonv yiem Ging-Sou nyei waac, yaac maiv guangc kuv fienx, nanv wuonv kuv fienx. Maiv gunv ninh mbuo mingh taux haaix norm dorngx zoux gong, mingh taux haaix norm deic-bung, bun ninh mbuo maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei kuv fienx, maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei zien leiz, maiv la'kuqv gapv zunv zoux leiz-baaix nyei jauv, weic bun ninh mbuo nitv fatv Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, tengx dauh dauh mienh muoz dongh ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx liuz, bun ninh mbuo za'gengh nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, duqv ceix jiez yiem ninh mbuo nyei sienx fim. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh meih Ziouv nyei Ging-Sou. Tov Ziouv tipv qaqv dauh dauh mienh muoz-doic yiem ih hnoi taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Laengz zingh meih. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Tov Ziouv caux dongh yiem yaac ceix fuqv dauh dauh souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei kuv fienx taux Ziouv Yesu aengx daaih oc. Gorngv nzengc mbuo naaiv. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.